Ɛ ner malä kɛ nhiam kä naath tin liɛŋ kä lääri kɛ thok nɛn ti naath. Dee yɛ ner kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ nhökdun kɛnɛ cuɔ̱ŋdun kɛɛl kɛ jɛn channel ɛmɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ruac banɛ kueŋ piny kiɛ mɛn banɛ kuɛn ca lat ɣöö nɛnɛ Honorable Ansunta Dimo, ciek mi ci ja̱l kɛɛl kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kɛ gua̱a̱th mi bäär. Tëë ruac mi ca lat kɛ kui̱dɛ, la kumɛ SPLM-IO, banɛ ruac ɛmɔ banɛ jɛ liŋ a gua̱a̱. Mi ɛ ji̱n ram mi jɛ di̱t go̱o̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn nuŋ kɛ kɛ thok nɛn ti naath bikɛ cua liŋi a gua̱a̱. Ca di Honorable Asunta a ram kɛl kä buɔ̱n member of National Parliament. Ca lat ɣöö ɛn ciek ɛmɛ cɛ ja̱l kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar Teny ni kɛ gua̱a̱th mi ci wä. Ni kä Fangak cu mɛni wä Doctor Riek Machar Teny kä Juba kɛ ruɔ̱n 2016, cu ŋot bä cuŋɛ kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Ca lat ɣöö ɛn Honorable Asunta Nicola Dimo jɛn cɛ lɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ SPLM-IO. Guäthni ti ŋuan ca lat ɣöö jɛn la cuŋɛ kɛɛl kɛ SPLM-IO. Mi tëë mi latkɛ bɛ yiëk jɔɔc thi̱n kiɛ cuŋɛ kɛɛl kɛ SPLM-IO. Ca lat ɣöö ɛ jɛn ciek ɛ nhiam mɛn tuɔɔk ɣöö ba muktäp SPLM-IO lɛp rɛy wec kä Western Bahr el Ghazal, kɛ ɛ jɛn ciek ɛn lɛt ɛ la National MP ɛn täämɛ. Ɛn ciek ɛmɛ ca lat ɣöö lätdɛ ɛlɔ̱ŋ rɛy wec ɛn wi̱ni. Kiɛ tëë ti ŋuan lätdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee SPLM-IO derɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Jɛn ca lat ɣöö cɛ tëkdɛ cɛ jɛ ka̱m ɣöö bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ SPLM-IO. Ɛn täämɛ cuŋ ji̱ SPLM-IO kɛɛl bä kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca jɛ lat. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ dan di yɛn liŋ ɛn ɣöö ci Honorable Asunta ram mi ci ja̱l kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon ni kɛ gua̱a̱th mi bäär, ca lat ɣöö ŋot ɛ bä cuŋɛ kɛɛl cu mɛn täämɛ kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Mi ɛ ji̱n ram mi jɛ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, nhɔkɛ ji̱n ɛn ɣöö bi subscribe kä bi jɛ nyuak bä kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi